Bang Eo, ini Bang Eo sih. Oh, ah, Bang Eo sih. Bang Eo. Ah, ini Bang Eo sih. Tumben tepuk. Mau bungut telu, mau tambah semua. Bungut telu, sing tepuk. Oh. Adi bilang lucu kenyang. Ini orang Eo, naik. Tumben yang mana kunci mau bungut, yang orang abis, ya. Orang Eo, naik. Masalahnya ini nih. Ini, nah, itu ceweknya bilang, kan? Ini ceweknya nih. Seronggo, kan? Seronggo. Banyak apa, banyak apa? Banyak apa? Nyemang. Hah? Nyemang. Weh, dia ubah-ubah yang kemarin nyemang, nyemang. Sing nih. Apa? Seronggo. Seronggo bertawang, ada banyak apa? Nyemang. Hah? Nyemang. Eh, cak kutu, cak. Nanti mang lagi. Angkat ya, ini. Eh, sabar, anjing, ada yang angkat belek. Nih, nih, Désa Seronggo. Seronggo. Oh. Oh. Banjar apa? Nyemang. Hah? Nyemang. Nyemang. Nyemang apa? Banjar nak pulau dulu, video lega tu, sini ngomong. Kalau cang satu benci lo. Wih. Nih, lo. Désa Seronggo. Désa Seronggo. Banjar Nyemang. Nyemang, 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 nyemang. Ya ampun. Weh, oh. Coba ada mungkin, eh. Coba. Oh, ayo. Yo. Cerdas. Hei. Mang, umah pipis. Orang yang cerdas bisa menghasilkan banyak uang. Ini betul pasti. Menawa, kunci cengar-cengar. Ini kalau itu, nak umnya gimana kok aja? Atau bungut yang buat abis itu lah itu, nah, eh. Nah, so jelek-jelek yang, eh. Oh. Wong inget ipal aja kan. Oke. So jelek-jelek yang, eh. Ini ngelahan. Oh, ya, itu jelek cang lah. Oh, nah, so jelek-jelek ya. Sing cang lah. Apa tuh? Gini, gini. Rambut lu kecil koncang. Kacang jadi tak mengaget. Oh, ini anak yang sih. Oh, Bapak Haji mau mati, Bang Abel. Bilang kan, betul lah, omong tua, bocah lah. Apa orang gitu? Cek orang mau telur, cek orang seneng koncang. Oh. Nih. Apa nih? Ipal bilang Mang Eo, tak mengaget ya. Oh, Amin. Apa, apa? Mengaget, mengaget. Angket, apa? Oh. Bener, ya? Apa dong? Hah? Saksi jangan ngangket, ya? Oh, berarti ngangket mau bayar seksi. Mau BH. Woi, ngangket sekali seumur hidup, nah, mau bayar. Nih, si mau jangan ngangket, nih, yo. Udah ngangket mau ngambul. Bukan mama ini, kan mama ini, yo. Hah? Eh, nak yang bahasa aja lah, yang ngasih yang main bola, nak kan mama ini. Maksud si ngomong mana? Boleh, nih. Tulis, ah. Simbol pengantin, nih. Simbol. Au. Apa tuh? Buung, buung, buung. Oh, nganten simbol, sangsot kan kuncinya. Weh, nganten tuh sekali seumur hidup, dapatkan wanita idamanmu, ajaklah dia mengarungi bahtera rumah tangga atau nak nganten ada ni. Oh, maro nganten bebung. Eh? Ayo, jangan, Gen. Kenapa dong? Nih, nih. Oh. Buung, buung, buung. Oh, nganten segunanya cing nganten lima cing tutung. Sing. Buung, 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 eh, buung. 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 Oh, iya, itu, itu, nah, eh. Tidak orang bungut kan banyak kok, loh, walek, ya. Jangan lok kan sementara, ya. Biasanya jangan ngigel kalau narang kan biasanya itu tumben keramat kok. Sing, nah, ini. Kita tuh. Eh. Adi ini, adi, adi ini mau sih pengantin. Oh. Pengantin adi ini. Ayo. Oh, bungut sih ini bisa dilak kita, man. Sing idang, anu, Dek, tambah ban bungut apa? Jelek nyelot ya bungut yang ya. Yang baru nak hasil repot tambah. Terus sing tadi pakai gambar drama nih. Ayo, saya lagi pakai apa aja, dia pakai angkat, ah. Wah. Ya, pancing di salah kambing. Iya, dong. Bareng cang nengok, bareng buai cang nengok, seakan bungut yang buat abis dia. Nah, apa kan seayan bungut itu nak kaki bani buat abis bungut cang, eh. Gaya, Ci. Merasa bungut itu bohong. Maksud Ci gini? Yang bener, bungut ini saya kok bungutnya kamu. Eh, nak iki mah sangé si bungut sangé nang iki. Kenalan kan seru bener. Apa orang sebenarnya tuh? Saing kok bungut ya. Oh, saing kan? Au, payah cewek bungut makeladang sibat lagi masaing dah bungut ilah. Nah, ada ngomong bungut ya, apa bungut cange? Nah, apa? Sebutan nama-nama buah huruf depannya N alih so. Nama-nama buah. Oh. Apa huruf depan N? N. Ada so. Ada so. Halo. Oh. Nanas, nanas. Hah? Nanas. Nanas. Ah, nanas. Ah, sa, sa, sa. Se, nanas. Ah, ayo. Sa, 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 sa. Se. Oh, ya. Nangko. Hah? Nangko. Nanas. Oh, oh. Ah, wah, wah, wah. Wah, ah, oh, ya. Wah, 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 wah. Ya, ya. Nyambu. Nyambu. Anu, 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 anu. Lu. Anu, ya. Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. Kau bisa? Hah? Duh, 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 duh. Apa tuh? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu, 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 nyu. Nyu, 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 nyu. Tidaknya bunyinya nyu, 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 nyu. Nyu, nyu. Apa, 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 apa? Ya, apa, apa ini, Mas? Sing. Naga, naga, buah naga. Buah naga, ya, ya, naga. Ah, nyaman, nyaman, nyaman. Nyaman, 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 nyaman. Nah, nah, nah. Nangkop lah. Yang bedak kan bunyinya. Kenapa ya, kan orang saya mesti berat kan, bocor. Nyaman, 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 nyaman. Setelah buah ulah lima kan, nah, ulah pengen ada, sing berak. Berarti bangenah bungut ya jelek. Nah. Jak, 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 luah aja nak mula bangenah bungut ya jelek. Nah, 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 coba sih jadi. Kencang? Hah? Kencang, buang masuk, kencang. Oh, gaya sih. Ayo, nih. Apa tuh? Nomat, nulen, nimun, nyemayo, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyilek. Apa lagi, ya? Nomat, nulen, nimun, nyemayo, nyemangko, nyuwuk, nyuwung, nyilek. Ada, Bencik. Apa? Nyungi. Bungut. Bungut. Hah? Cida pedena. Aman, tidak, Kang. 99 tahun, lima ipal aja, Kang. Sing ae, Kang, pakai. 99 tahun. Umur ci mana kasur. Antewi, antewi. Umur ci sasur 99 tahun. Enak, eh. Bumi wayah. Bumi wayah, nggih. Ibu anak apa lungsur ini sama aneh. Nah, enggak, enggak, nak wis sowan beli cing ide, nah, nggih. Jadi zaman apa, nah? Apa, apa aja? Yang pang nawang, semeton pang uning. Aja. Artinya, ci kan pengantin. Nah. Ci bungut ci kene. Ah. Bungut kurenan ci patuh kene. Oh, kone sing pede ae ngeng matan ci tu. Kone sing pede. Sabar, Kak. Abah nggak ngomong. Oh, kan gua tambah, kan suci. Yen kang bisa ngeliat, jadi kang amah, tapi amah kang e. Dole. Ada, ada, bungut kurenan kang buat adiknya. Dan jelek kan mak ipal yang pinjam bungut kurenan sesok jangan. Weh, terus anu sama saya bungut kurenan kan ada yang pinjamnya. Awak, awak kan sih lagi ngisap bungut kurenan. Nah, nah, dia lah merasa apa sih? Hah? Nah, dia lah merasa apa sih? Jangan saya bisa ikut merasa. Hei, hati, hati. Hah? Hati, hati. Hati, hati, hati. Belah. Belah ni ngomong. Walaupun kena ci macanda, tapi masalah kurenan sing ada yang macanda. Mula itu, pernah mencik orang yang buat kabeh bungut kurenan kan ini. Jangan matakan mana-mana aja, cuk, jangan lagi nyesap kurenan jangan. Dia tak mencik lagi, orang bungut kurenan kan punya. Apa orang kita tak ngerti? Cawat, eh. Loh, banget tuh.